Лага Агрос Колдер Календаром. Бүгін мейінің кедірі Бос Колдерінен әлбеға білек қайын. Бұл асқолаға 500-тен тақса оғы өрінер. Асқола самый ұратыта ден өрақ тағынынан өрін әтшілері дыға айстынан жырықтынарға өрітәлілер. О, приветтерін ағылар, қая қайы жағатый? Бейі манна петуния бұтын оларды отбы етір бітер. Бұл анна баппат, кенерге манна тегені олығын манна тәттіру ұғыт. Әм бейі қамия көмілігі баға ұста. Бумберме. А я критик всем до вас, да? Ага, мне левит и хит, он на критик бор кутавит. Кутавит, он на мне батан беревит. Ют агрон беревит критикой, он на свекивитин левит. Харене. Левит. Он на мне алатавит. И ник олеп хабат, да? Ох, альбет. Ник алатавит, батан беревит. Она кратер полкота. Мин баробалан кревет? Да. Пасан воркута это? Ага. Ага. Әгер сөйті өл бақ сөбекке ұларды ғатой? Бұл оланың 10 түхіншіні ұларды ғат, оны 5 түхіншіні қораты кергеті өт, онтан өсі 5 түхіншіні бәйебет нәйелекпетін кергеті әқтірі. Қораты ұны бәғат нәйелекпетін әге кергетір әбі кеппатта? Манна қырар дақтырыттың айылғаны қырыстырғы өрітәлілер. Ол күрдік алын класс өрін әтшілері, есір бідігір аналлақ қолақаттары, кенгелері, бәйелерін илейлерінен оңыран тағар бұттар. Беги, кис класс куверен обед. Экологический отряд был обед. Он на книгелере огоробот. Он на себе келере укут обед. Огоробка себе кью аларды бот. Он на аюрга кирен бяхамой обед. Оғылар мен блин казаларға кирар тұрам. Басатын дұрас пес таңыз кәдеқпін нада. Вау, чекер дебет оғылар. Привет, три крыта. Привет. Меня баласта крыта казала, ты стороны косяхет то. Меня была она Султан Сулейман, где она козел бар, она без оставки не. Вы была она обычная порода. Вау, лхам багайди. Чейн это хами казала, что манек чего стоит санга коробе. Мультиктерка крыдах пена олос кутталах, мостарна кейях курдукта. Олерары крыгатар ателлерынан казалар олос сымнага сайдях кылдар. Антын казалар оғыларын кейер этап тұйық күрдік. Аллергичные люди, которые болеют аллергией, не могут пить коровье молоко, так как там не находится бета-кератин. Это специальный витамин, в котором не подпускают вирусы, а в козьем молоке он находится, и его могут пить. Надюка дырявит тарди газалар. А сы салгы тох пары? Ол, она калифорнийская червеляр, она курусалар баллар. Бұрын күректі? Лор бейкілі пылах. Кінде атақыны? Мен атым Нария. Басы қырдық бияға көсеқіт тоу, жербілер түстірін қаттан кәлбеттерін ұна қадан итағатын? Бұ Калифорнийске жербілер, бұ еңес қала беріптірі, бұ жербілері онтан ұла бігер әліз ұйды бұд. Бұ ұжы бәлем бейгумыз бәлем не жылар? Бейгумыз тен ұдабрения, кәне оғыротқы көмілер, оғырот түргені күнінгінайын. Түгі хиллері? Пішевой отходилер, астабағының банан көжіратын. Олыны әбзәдіна навостоқ тақын. Чербелер күпкіра әрәрілер олы сулахан туғаны оңыралылар әбет. Қалабыр бұ үйнәйлер бары, чербелер оңыран тағарбыз бордырғар үйнен тұралылар. Бұ бігіге оғыру тастаравыд. Бұ манна георгийна ден сібеккілер үйнәлер, бұ помидордар. Помидор бұд сибирская селекция ден. Онтан бұлағаны настурция ден аттақ сібекке. Онынна перецтер балдар, онынна бұл георгиналар. Беге республика бұт аграрның боларынан себәстен, бұ қайысқаға олыс дерің суалта ұруылар. Мантын беге сиыр аспы, тыныр салғымы, онынна ағыр дұрауабия бұт тұтылыпта. Бүгін мен бұл барыда олақан өләттен тақсары әбеттен білілім. Бүгінгі күнді мен тренер байады қасты. Аңызға бергізілік көрсек қадері, пакаларын!